ra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2024 ning, November shata 22 ya shana na shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Kambaidi mare kata gasat gala majan byin ai majaw, Myitkyina ginra kata taksau hte gun rai ni n shang mat nna ya ten taksau seng kaji kaba yawng pat nga ai lam na chye lu ai. Sau pam seng nkau ni gaw shana daw 3:00 PM ten daram jahkring mi gan hpaw nna dat si 92, 95, 1 liter hpe gumhpraw jat mun 1500 hte dut jaw ai lam ginra masha ni tsun nga ai re. Gun rai htaw shalai ai Miwa mung jarit Kambaidi mare hta lai wa sai November shata 20 ya shani kaw na gasat gala majan byin wa ai hpang shagit hku gun rai ni, taksau ni htaw shalai ai lam n nga mat ai majaw, ya ten gun rai manu ni htam 2 daram grau tsaw jat wa ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai November shata 21 ya shani, Myitkyina Bala Minhting mahkrai hpe mung, Myen hpyen gumshan dap ni pat kau ai majaw, Myitkyina Waimaw lapran galaw lu galaw sha nga ai mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha yak hkak mat ai re hpe matut chye lu ai. November shata 22 ya shani kaw nna Bala Minhting mahkrai hpe Myen hpyen gumshan dap ni lai wa lai sa ahkang bai jaw ya ai rai tim, taksau manu hte gun rai manu gaw yawm wa ai lam n nga, manu rawt tsaw ding yang rai nga ai re hpe sinna shi tang madun da ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kaw zing madu da lu sai, Sadung mare kata, November shata 22 ya jahpawt daw 3:00 AM aten, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, ginra mung shawa langai hkra hkala hkrum nna, mung shawa ni a dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam chye lu ai. Hkrat kapaw ai Sadung hotel hta 2:30 daram na hkra kapaw ngoi ai nsen ni na lu ai lam mung, mung shawa ni tsun ai. Dai sha n-ga November shata 22 ya shana maga de, 4:00 grup yin hta mung, Sadung gat pa de, ginwang daw rung makau ni hta nbungli bawm lahkawng lang sa gap gasat ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Htunghking hte laili laika magam dap kaw nna hpaw sharin ai masat yan kru Sinpraw Majoi Htunghking shingni Jawng Yu Hpawng hpe November shata 22 ya jahpawt 9:00 AM aten Htunghking hte laili laika magam dap rung kaw galaw ai lam nga ai. Hpawng hta Duba Gadang Tu Awng kaw nna jawng a sumtang hpe tang ai lam, Htunghking hte laili laika magam dap lit hkam kaw nna jawng yu sai jawng ma marai 18 hpe jawng yu lamat shagrau ai hte shatsam mungga shaga ai. Shatsam mungga jaw ai hta dai ni anhte sharin la lu sai lam ni gaw ningpawt ninghpang, ningmu jahpaw ai daw sha naw re, tinang a mare buga de bai du wa ai shaloi, mare buga na chyoi chye ai kanu kawa ni hpe Htunghking hte seng nna san la ai lam, laili laika sawk hti ai lam ni galaw let matut nna hkaja sa wa ga, shaloi she tinang a mahkrum matup ni hpe Wunpawng myu sha ni hpang de ginlen lu ai, kasi madun lu ai, Htunghking hte woi awn lu ai ni byin tai wa na re nga nna, Htunghking hte laili laika magam dap lit hkam, Salang Chana Zau Awn ya na zawn tsun ai. Dai ni anhte ningpawt ninghpang, ningmu jahpaw ai lam ni hpe re ai. Mare buga kaw du wa na, mungshi mungshawa ni, mare buga kaw nga ai mungman salang ni, chyoi chye ai kanu kawa ni tai nga ai. Mare buga kaw du wa ai shaloi, mungman salang ni, chyoi chye ai kanu kawa ni hpe san shaman ai lam, laili laika kaw sawk hkawk hti shachyaw la ai lam, mungman salang ni hte hpyi dun nna, magam bungli hte hpati hpadaw re ai lam ni hpe galaw sa wa mu. Shaloi, anhte a mahkrum matup lam ni hte, sawk hkaja ai mu la na la ai ni hte hkungja nna, dai ni anhte Wunpawng masha ni a htunghking hpe galen ya lu ai, kasi madun lu ai, sharin achyin ya lu ai, hkang shapraw ya lu ai, htunghking hta woi awn lu ai, ningbaw ningla ni, lahka galai na, kashu kasha ni, tai wa na re ai. Ndai lam hpe, tinang a buga hkumhkra gaw, lam shagu hta kasi tai nna, htunghking a wunbawng sha ni a htunghking hpe matut nna, galen lang du hkra, shakut sa wa mu, ngu nna, n-gun jaw shatsang mayu ai hku re ai. Masat yan 6 Sinpraw Majoi htunghking shingni jawng hpe lai wa sai, 2022 ning November 29 ya shani kaw na, dai ning 2024 ning November du hkra 2 ning hpaw sharin ya ai hta, htunghking shingni hte htunghking laita ngu ai ga baw npu hta, htunghking hte seng ai hpaji amyu myu hpe sharin ya ai lam galaw ai re. Jawng yu hpawng lamang hta magam dap, makan dap shagu na, saw shaga da ai lit nga ai salang ni, hpungwoi sara ni hte jawng ma kanu kawa ni sa du shanglawm let, angwi pyaw hte galaw la lu sai lam shi sawk lapya amying shiga jaw da ai re. Laisa TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.